Bütünen min atam amalla slipsova min yoga instruktorabın. Bugün bollana ehyeha ye ki qaydaq jarıktan ıqtağı onun hepte qaydaqtarı tuğnan kep siyaqpin bağarabın qaydaq jarıktan ıqtağı in kebdiri. Bastadan turan xat sıljan namno ye bola butti. Ол кемне кайдак жарыктанылыктагы тугуканылар көгөлөнмөти демин кылкасты кепсе. Хасыл жарын бастыгы триместрга жарык олох сух болуктак. Тогодетер этикемге ого оңолар. Кийигер онно тәкәлләрнән әлбәттек сыннанар үчүге. Сытан сыннанан әбедер камыл олох кии тугурыгыны мара боллагына халгынга таккан камар үчүге. Антын 200 триместрга жактар кии төрүргө белемден ихтак. Ол анны бийтер бүтүгер хүсүрүнө таспыт болор, э? Ол ген тагы сымнатарга арьерга белемден ихтак бит. Ондан Аллах боондук. Тепчеки хамсаныңлар бар болор, э? Мындык дилби арьерга да холо бура. Антын төрөн баран жөл турукка түргө кайдах кынылыктагы дем боллагана онны биги бу таспытын дилби арылындага дитерен барат он тугаудын төттөрү хомуйок такпыт ул онно дегеларнын элбек болгом табарыктак таспытын хомуяхынга уңугу бу уңугу хомуяхынга онны боллагана тас бычымдарын чөлүгөр түхэри онна бу тараха сиз бычымдарын эме багыр көтүй ул онно улхан үлө барыктак ону таханан Әді хүмнаты еме бар болуқтақ, бұқылы бұр. Екі-хи оғдың әмейінін әмтірер боллағына, ағадар боллағына, оны бұл кихи лапаткының декеме әлбәқ тұқ бар болар. Үйджен хәп, сылайын хәп, ол оны үйдаргәме қылғас жарық көттірі, қамсаны. Білеген боллағына Хат сылжан кайда хамсана бы тугуна бу тенге ага я хамсаны кыдырыхым барабын сүрүнө бийиги бу таспын хымдадык тахпыт э аны те холо бир тагына хамсыр инкүлөр баалар де восточный инкүлөр арабский инкүлөр олонду курдук булгандык плавный хамсаныйлар булук тахтар ыры кирелиге төрү сытан эме ыры кирелиге эме кихи тагын мандык мандык бу тааны хымнагасты хамсаттагына ул ырыда атчыр Оны сепке тыңабыт Сепке тына быт. Бастан тына агаяк тына урук кайынды. Олары бут. Атак бутын мандык. Удобны болар кудугалар дубут. Испедин кенер дебит. Тынарга. Кыратык. Болгом туурук бут. Испедин кенер дебит. Тебе оройунан үй хатарды бут. Тас бут алларанан аллара тарды бут. Испедин унлара бут. Харак бутын савак бутын сөп. Онна тынылы бұт, мұны бұтна тынылы бұт. Онна мұны бұтна тын тарды бұт. Эйбін хымна да бұт. Дөхі қаларын ұғынну бұданды қылаты бұт. Үсті тынық қаде. Тыны опсайынан бұл қатсы жәркемге олыс тұғалақ, кейіне сымнадар, сыланидар, онына бұл төрімізге олыс тұғалақ болыр. Оның дөғекарларынан әддетіне тыныны әме жарықтық қынады. Білім болағына тас бұдығар. Қайда қамсаныңлар тұғалақ боларын көрдірім. Бұл ханағала атшыларға маңды кетпетшелер олыс тұғалақтар. Жарықтық мағығынарға бар болалар. Мандык доктор бұрынды бұд күргіттен, көбірек күтігдігар бұландык тұрорық құрын сөп. Оны білі сабақа морды венистен поза барды йогаға, ол оны мандык упрашионна құрық бұд. Атақ бұд тарбақтарын тұғырты бұд. Бұл мандан күзгі тұсты бұд кекпетчелерден, онына тас бұдын күтігі бұд. Атақ тілігінен бұл сығырды бұдды, хеспірін көнерді бұд, онына бұл таска аня вот хорошо хэ испити о бо бо спикене вон на волнана кедем бер а та хынкыр тутуп та оны мадан кедем бер бу деккин мандык аха бу курдук аннем бер э бу волнана бу андык позага кирди бит онна бу анна атак бу дынна тут анту
بلوكتوت اوغا خانغاس اولق بوتان خمسان اندر بولدر بو خاننا دك سابا بوت بو كم جاختر كي خاميون نوك بو بوتان كم كي بوتارا سلانير كم خاننا دك سابا بوت اوغا كيوتي بيت دي بود تينا بوتونا تين بوتا خايتر با بوت اي خارشو اتاق بوتن تلاغن امي سهر دبوت سيسبت كنا تو تو كدهم بيربيت ونا مانا بو تاس بدن اونغا خانس خمسة تابت هب تاس بيت تسبا خمسة تاخ بو وان اتاق بوت تورار تختار بوت تورالار اتاق بوت تلاغا مو بو تاس بوتار خمسة ايرا كدو بو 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 اها بو بو اندي ها هب توخ كردوك بولو كروك ورغدوك هب تاس بدن هب انا بلا انا وستوشني تانس تراهاني بيت وانا بسميوركو ورغدوك агыс курдук мында бесконечный курдук тас бутнан руйдук. Бу хамсаныйлары төрүү да сытан оңорок кайып мен холобороңор бутун. Хамса аман тилдер жиңер ону оңорок кайып лайфхак. Тугатай, ыры кирер кемигер схватка кирер кемигер буванны хымнатан эти биле хайыгыт чапчадан берат ырыны. Эп тынабыт, ол тохор тынабыт. Эп, хорошо. Батах бутын, топ бутын алара түрді бит. Онна буманна ме, буманнық боза алар орнымы деме, тас бутын. Боза сталады. Буманна ме, етінде қамсаныңлары құрық бұтынсы. Әме восьмерканы келдерек қасы. Осы сайынан бұл тағы сымнаты өттігер. Әлбәқ бұл ғымты ұра бұтты. Әте құттық. Әтіне бұл лағына буманнық, әте боза стала құрық қасы. Собака морды вниз блигнага көтөрдү битти. Ол позаган орок кесеп, онун боллагына устултан, остолтан тутуган туран холобур. Эми орок кесеп холобур, мен устул турар, остол турар, онтан тутуган барамын, бу таспын. Аннябын, оны менни камсаны бир орок кесеп. Камна багара жага да хылчан, үлүлү да хылчан. Камна багара орок кесеп. Эп билгин боллагына төрөн баран, жүл турук. Төңірегі ғаяқ қамсаны көптірем. Тәрем баран бейгі боллағына қатыджан мұндық тас бұтын арьерға жолғар боллақ бұтына тәрем баран төрттүрдің құмыерға талаға бұты. Оның боллағын әйті мұндық поза патуриеске, поза лотоса оңырар олық хатам бат, шпагат оңырар әме олық нарата соқ, де наоборот тағы тас босқа бар бұтын қаян берін әп. Құғаған өттінен тұрдығын сәп. Олеген боллағына жүріктінер боллақ қатына бұғырдық боза ғылырып, боза алмаза ең. Құрық күркіттіргі ғырақан болар, мұнды ғылырырғы отчағына атақтар бақтарын бұғырдықты құрыта бұд, оны мұнды ғылырып. Оны қайы бұд. Тас құмергі бұманның ремейінер балылар, бұғылар. Жырықтанарға, мағағынларға бар болғылар. Бұл оны оны келдерін әрі. Бұл маңдығы бұыны баңықтақ деге түрен бара. Тас бұтын құмергі. Бұл оны келдері біт. Бұл тасың оған бола бұт. Бұл оны біле күтіріп барды. Күтірік үдінен болған оны қон қачықтен тригонлай ұлық бар. Копчик оны кірістетістен ұлықы. Оны бұл иненен боллағына бұл ұңық бұл тас ұңықтыр. Икке ұңық барды. Бұлы бұтты. Ира чу-чу мәнді қалдыра ауызды. Во-во-во. Бұл оны иненен. Бұл боллағына ұғығынан бая бұт. Түрен баран бұл бастықы түрдің күнге бұл оны бағаны ғыджықтақ бұт. Отшоғына тас құмылыр. Әп мәнің үгі ғоғыз, көмін әбет құмылары көр. Тұры ғырттақ бұдына. Хытар болақ бұдына мәнтіға бұдын ұйта бұд. Онтан білі тұры ғыджан асасты бұд, оны мәнің әбет жи. Ол онында бұд ас бұдын падешкалы ғыджықтақ бұд. Өтчіғыны кене түргенде құмылары меседің бұлар. Әп бұқырдық бан Үксін боллағына тыңы жарықтары болалылар. Оны боллағына бұл таз бұтшыңларын, тазы байдың ол бұтшыңларын жөлігір түәрер тұқтар болалылар, жарықтар болалылар.
هذا ما بقول لك أنا أتحبون كراتك منك تبغى تحبون هب هيسبيك كني بقولك تخ
هون أمي كي بتشي بدون الموت بدل كي بتشي هذا هو بونك طلعهم بيرب تيني غير أتاخ أتاخ كرتك تقول ده مرسين كنا وقتا أها بونك كده يبى رختا قوتا أها ما أتاخ ما أنا أتاخ تلعن بيعتت هب بونك برختا سيس كنا أتجعل بمننا تتحدث جبت غري زجيم إقدر بمنا ترتدي أها بونك هم بير تقولتك وانا بيركم تدان ترابط يوغا وسنن هاد بغدينيك بيركم تدان ترار ستاتيشني بوزادين بار ولونا شو كدك ولا بار خيان دمانك بيتن بير ولا ريه جربول بخا بيركم تدان تر دخا مي كوستا خلا بار خلار بوديك كنن مي بوتاسكا اغترتي كنن بيت وانا بلغين أتنا تخبط غرام غرفت، أمي، هو أستول بوزت غر، تعلم نبيت وانا، خناس تخبطن، وانا تخ إني غرام غلط بيت، أتختار بيتن أريد بيت، وانا بدانة تاس بيتن، مستا يرتدي، هب أتختن أمي من كن رم بيرين، أتختي لان، بع أتي كن من تجوا هتن بيرة بيتها، كي بيتشي بيتن نيجر هيس بيرين. كنا دبيت وانا بكون هستا هبتا ميستني بولا نلافتا ها تشوت تشوت منك تهم بيرسي ميغا ها هيسكين كنا مو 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 ها بوتك تنبت انا كاتي بيت خاص بيتي خمسة نوي خد دخت جيرون امي بدارة بيت سلانية بيت زنن ترام بران جدك امي توخت ترگنه هوخ ترگن تتيمه سوخ بولار امي بدان эми онны бутан кем ки организмы бар бутанды хомуллар төлүгөр төр олонно бириме бирен эми ол тетимге кирсен бутан директорна тертене кай колу бир лечебная физкультура деген бар ЛФК ол эми улусту халак йога хаянда женская йога деген жактаны кызы восстановление после родов деп эп бутанды турду бут көнне бит аны илибизне мәгълүм бит билем боллагына уңга эй хана сине бит аллара уңга не бит иттүгәр дустар бит хоб бату бу тынылар бидер кете ди бит илибиз нагылды бит беп дигәр аха бу ванда кете бит испит кедәр эп тын тарды бит испит бәхчәй дә тукрутты бит дәкәлләрне күпчиге итҗән ябыт мхм тынылды бит тын тарды бит бу комтагытын боллагына тас бычыңнарыгар урабыт тынылыбы кеде дибит мына тын тарап дигер андык жой дибит эли бит нуттыбыт эп ити курдук сүрүнүн боллагына таска эти тухурду бит билеген оголорун түйүнөн ахатар ийлерге анан бир хамсанын кадыр ихтим багарабын тугур кылай бут ахатарга онна үйт үшігелдік керерігер аналлах қамсаны. Боза расслабление. Бұл меманның екі кеппетчен ады болыр олынна. Бұл бейт бет бола кәтәк бетігер, бұл бейт бет болағына төс бет бұл лапаткаларға. Бұл ору бұна төс атында түтігер болықтақ. Бұл онан көрағатты, бұл онан түйәбет. Онна түрен баран қаяндағына хытар гыдыгар, турар гыдыгар гыдыг бұдынан. Ойоғыз бұдынан хыта бұд, ойоғыз бұдынан тура бұд. Қағандағаны бұндық. Бірес қажайдан әрі көлтік тұрбап бұд. Олынны іс бұдшыңнара тоғы баралар. Диастас. Әп, теспетін бұлды бұд. Бұл лапатқы бұд. Кірдінен хері. Кәдек бірін болағаны екеске бітші ауырды бұд. Бұл маңна табық бұд болан атақ бұдың көнер бәппі де. Атақ бұдың көнер бәппі де, атақ бұдды көр. Тас бұд көне. Хыда бұд, бұл баста маңна ғынна бұд, ағайықтың маңна ұрық көсеп. Хар қыдын сабық қыдын әп. Маңна медитация құлпауын барыңыз, олық бұл тұрыққа керек қын әп. Сыңнанар тұрыққа. Оны маңна илебеден бұғылдығар еді бұд. Иккеттігер. Лебеден еді бұд. Үйт керерігер тоғы көмін әрегер болаққа бұл қонлығандығар нағал бәк лимфа ұзылы ден балыр әп. Ол олар маңдық нарқам тұдағырттақ бұдына үлелері бұдарар. Арай маңдық әр емміт, ұхадан қамсадың бердіқ бұдына
үттен уволлага жатта эми ол лимфа нэгтэй бастаг улим бу манна онтога бут хамсыра түркетир анныгыс тын ылар бүтэгэн иди битин болдану оры биттекке үйхататтыбыт онны манна тоңлоктор буттан тутустубут рамка оңрабыт э бүгүрдүк тоңлоктон тутустубут атак бутын көннөр бэппибит атак бутын көннөн дак бутын манна سيستون غسترغر قاين هب زشم ليني برن هب ونهم بغردوك تقرر تقتا خطوت بو من نمي تردر دي كيخسو جبتير قنا غندنا نمي بو تردر يولي بغادي بردرر بو بوزاغا ونجا ميودي هدغ قسب بيس ميودي دين ون بيس ميودي هلا هدان هنجان هدغ قسب هيدغ بيريه بغسترونين Алох. Бастыгыды күнтэн гордо хатухта гоана хок. Э, бити гот или бидны тбыт, бойкенга ми ари тбыт, бутандык. Ага, эми кире бит. Э, бити бити хагы тбу. Онды банны ми турар бытыгар хаян дагына оёгос бутна турабыт. Э, гурдык тас бутан. Кытыга агалыбыт. Онна таянаммыт. Оёгос бутна турабыт. Эти курдук барыстой хамсаныңлары ким багар жетигер жүктен оңорун хеп мәйәгәдән карыстанын хатыл жаркем эне ки на күндүкем тарам баран эне ки бәйдин көрүндәгәне оготун идерге оготугар мандык сылагынан сужаярыгар на үшүгәккем улин мәйәгәдән көрүнүм жарыктанын жолтурук бак болуң